Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kucing merupakan hewan yang banyak dipelihara orang saat ini. Tingkahnya yang lucu dan menggemaskan membuat siapa saja akan jatuh hati kepadanya. Bermain-main dengan kucing kesayangan tentu merupakan kesenangan tersendiri bagi sang pemilik. Faktanya, memelihara kucing ternyata dapat membawa banyak manfaat bagi sang pemilik, baik dari segi kesehatan mental maupun kesehatan fisik. Bahkan, dipercaya dapat menghilangkan stres sang pemilik kucing dengan sangat cepat. Hal-hal inilah yang menyebabkan kucing menjadi salah satu hewan peliharaan yang direkomendasikan dalam Islam. Rasulullah SAW pun sangat menyayangi kucing peliharaan beliau yang diberi nama Muisa. Kucing sudah menjadi hewan peliharaan sejak zaman Mesir kuno. Kemudian, orang-orang Barat juga membawa kucing dari Persia untuk dipelihara. Kini, kucing adalah hewan peliharaan yang paling disukai di seluruh dunia. Dilansir dari beberapa sumber, ada tiga manfaat memelihara kucing berdasarkan pandangan ilmiah yakni satu pemilik kucing akan lebih mudah merasa bahagia menurut sebuah penelitian di Australia pemilik kucing memang memiliki kesehatan psikologis yang lebih baik dibandingkan dengan mereka yang tidak memiliki hewan peliharaan hasil dari kuesioner yang dibagikan kepada para pemilik kucing menunjukkan bahwa mereka yang memiliki kucing peliharaan hidupnya lebih bahagia lebih percaya diri dan dapat menghadapi masalah hidup mereka dengan lebih baik. Memelihara kucing juga sangat baik untuk anak-anak. Berdasarkan pada survei yang pernah dilakukan para ahli terhadap 2200 anak-anak di Skotlandia yang berusia 11 sampai 15 tahun, menunjukkan bahwa anak-anak yang memiliki ikatan kuat dengan kucing memiliki kualitas hidup yang lebih baik. Mereka lebih merasa bugar energik dan punya rasa empati yang tinggi. Selain itu, membuat anak-anak juga terhindar dari kesepian dan bisa menikmati waktu sendiri mereka. Kedua, kucing peliharaan selalu menciptakan suasana hati yang baik bagi sang pemilik. Postur tidur kucing yang unik ternyata mampu membujuk kita dari suasana hati yang buruk. Dalam sebuah penelitian diungkapkan bahwa orang yang memelihara kucing Menunjukkan lebih sedikit emosi negatifnya serta perasaan menyendirinya, faktanya para lajang yang memelihara kucing lebih jarang mengalami suasana hati yang buruk dibanding dengan mereka yang memiliki pasangan. Bahkan, hanya dengan menonton video kucing yang lucu di internet saja, bisa membawa sisi orang terhindar dari perasaan negatif dan lebih banyak merasakan bahagia. Ketiga kucing peliharaan. Bisa menghilangkan stres sang pemilik. Sikap kucing yang suka menjilat tangan dan kaki, bahkan wajah sang pemilik, serta duduk dengan hangat di pangkuan sang pemilik ternyata mampu menghilangkan stres sang pemilik kucing tersebut. Keempat, kesehatan kita lebih terjaga. Terdapat beberapa hal yang menunjukkan bahwa kucing memberi dampak yang lebih baik bagi kesehatan sang pemilik. Dalam sebuah penelitian, peneliti mengikuti 4435 orang selama 13 tahun. Hasil dari penelitian tersebut menyebutkan bahwa orang yang pernah memiliki kucing lebih kecil kemungkinannya untuk meninggal akibat serangan jantung selama kurun waktu penelitian tersebut dibandingkan dengan orang yang tidak memiliki kucing. Para peneliti juga menyimpulkan bahwa Kucing lebih seperti obat pencegah dari proses pengobatan untuk penyakit yang sedang berlangsung. Selain banyak manfaat dari memelihara kucing, ada lima janji Allah bagi orang-orang yang suka memelihara dan memberi makan kepada kucing, yakni: satu, mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat. Salah satu tujuan seseorang beribadah kepada Allah adalah untuk mendapatkan rahmat Allah. Ternyata, rahmat Allah juga dapat diraih bagi orang-orang yang suka memelihara dan memberi makan hewan, salah satunya seperti kucing. Hal ini sebagaimana dijelaskan dalam sebuah hadis, barang siapa menyayangi meskipun terhadap hewan semelihan, niscaya Allah akan merahmatinya pada hari kiamat (Hadis Riwayat Bukhari). Jadi, memelihara kucing ternyata termasuk dalam suatu ibadah sehingga dapat mendatangkan pahala bagi pemeliharanya. Kucing bukanlah hewan yang najis, maka dari itu, jika kucing masuk ke dalam rumah, sebaiknya jangan diusir, melainkan dipelihara atau diberi makan dan minum. Dalam sebuah hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kucing itu tidak najis. Kucing adalah binatang yang sering berkeliaran di tengah-tengah kalian. Hadis riwayat Ahmad, An-Nasai, Abu Daud, dan Tirmizi. Kedua, dosa-dosa dapat diampuni oleh Allah Subhanahu wa Seseorang yang suka memelihara hewan seperti kucing ternyata dapat menjadi wasilah diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan hewan seperti kucing, berbuat baik kepada hewan najis sekalipun seperti anjing, dosa akan diampuni oleh Allah Subhanahu Hal ini sebagaimana sabda Rasulullah Seorang wanita pelacur melihat seekor anjing di atas sumur yang hampir mati karena kehausan. Lalu, wanita itu melepas sepatunya dan diikat dengan kerudungnya, kemudian diambilnya air dari dalam sumur itu, lalu diminumkan ke anjing itu. Dengan perbuatannya itu, dosa wanita itu pun diampuni. Hadis riwayat Bukhari: "Ketiga, bernilai sedekah bagi orang yang suka memelihara dan memberi makan kucing." Seseorang yang memelihara hewan seperti kucing, sama halnya orang tersebut sedang bersedekah. Hal tersebut karena di saat ia memberikan makan, minum, dan kasih sayang kepada kucing peliharaannya, maka di saat itulah apa yang ia lakukan itu sudah bernilai sedekah. Dalam sebuah riwayat disebutkan bahwa pada setiap sedekah, kepada makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup, akan mendapatkan pahala kebaikan. Seorang Muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan, yang kemudian dimakan oleh burung-burung, manusia, atau binatang, maka baginya sebagai sedekah (hadis riwayat Bukhari dan Muslim). Keempat, mendapatkan ampunan dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anjuran untuk berbuat baik kepada binatang, terutama kepada kucing, sangat dianjurkan khusus bagi umat Islam agar kelak orang tersebut mendapatkan ampunan dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini dijelaskan oleh Syekh Dr. Muhammad Lukman dalam syarahnya di Kitab Adabul Mufrod bahwa setiap Muslim memang dianjurkan untuk selalu berbuat baik pada semua hewan, terutama kepada kucing. Hal ini agar kelak orang tersebut mendapatkan ampunan dan juga ridho dari Allah Subhanahu wa akan tetapi, barang siapa yang semena-mena terhadap kucing dengan menyiksanya, tidak diberi makan dan minum, maka akan menjadi jalan baginya untuk disiksa di alam neraka. Hal ini sebagaimana dijelaskan dalam sebuah hadis, seorang perempuan diazab masuk neraka karena seekor kucing yang dia kurung sampai mati tanpa diberi makan dan minum juga tidak diizinkan makan binatang-binatang kecil yang ada di lantai hadis riwayat Bukhari dan Muslim Kelima menambah timbangan amal baik di hari kiamat Sisi orang yang memelihara kucing ataupun binatang lainnya sebagaimana yang disyariatkan oleh Allah dengan penuh iman dan meyakini akan kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala maka kebaikan yang sudah diberikan dalam memelihara dan memberi makan kucing tersebut bahkan membersihkan kotorannya itulah akan ditimbang sebagai kebaikan di hari kiamat. Oke pemirsa yang budiman, itulah keuntungan memelihara kucing dan janji Allah bagi penyayang kucing. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.